السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نقول لك شكرا كثير. accepté invitation حقنا نهدي في leadership en Afrique alors. Je vous en prie. Merci beaucoup. إن شاء جزاك الله الله خير. ça sera بارك الله فيك. ça sera intéressant للناس اللي قاعدين معنا نستفيدوا من خبرة هناك، من experience هناك، ومن علم هناك اللي ربنا انتقله إن شاء الله. إن شاء الله، لكن أنا جدا نستفيد منكم أنتوا ولي انترفينا على اليوتيوب $10. تمام تمام إن شاء الله. Ils sont déjà là parmi nous. Donc أول كنا بدو ده مسيتي معنا أحمد جورد الناس كلها يعرفوه، لكن بدا كله وطننا صاروا لي يعرفنا زيادة عن كون عندنا نادي واحد ولا اثنين كده هذا جينا معروف. Donc نخليك تبريزنتي نفسك أولا لو ده سمحت. مثل أنت شكرت أنا أقولها لين نشكرك. ميرسي مسيو le grand coach. أنت تقولوا ما شاء الله. Vous n'avez pas manqué. Ouais, merci pour le travail noble qui consiste à pouvoir motiver, orienter la jeunesse mondiale, africaine et en particulier tchadienne vers la réussite et l'excellence. يعني خدمة هناك ده خدمة كبير مرة، c'est pas facile, et du courage et bonne continuité. Merci aussi aux Merci. téléspectateurs qui ont consacré leur temps pour venir nous suivre ici. Voilà, الاسم تيمان أحمد جرو، ساكن حاليا في تركيا، وإنجينير en informatique زي ما أنت قلت souligné في affiche هناك ده، وégalement diplômé en business administration de l'université d'Anatolie, وactuellement en master de génie informatique. Brièvement في côté académique ده مثل كيف، وزي ما أنت قلت souligné في côté associatif ده. Je suis membre de plusieurs associations et organisations, membre fondateur et membre simple, également conseiller ou membre du bureau exécutif de différentes associations, et actuellement président de Horizon Africa, une organisation panafricaine وقاعد يخدم في العالم كله. وحاليا أنا قاعد نخدم en tant que leader ou représentant de ces leaders là. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يزيدك. خام ده كتير مرة. je pense que ودين ده on a pu assimiler ودين ده كما قدرنا حفظنا. Et ça استغفر. montre. Je ne sais pas si أي نادم كليدر كل لازم يكون عنده باركور مشي كي يكون قرا قامات كتير مشي كي و en même temps قاعد يسوي activité زيادة زي ده ولا il y a des exceptions. أي leader ko برضو لقورو كتير أنينا بتشوب تشوب بس قاعد نقول ما نفاقنا ده ماشي لسه. أنت يقول لك كان بديت تبريزنتي ده أنا نسيت ده جيناس مكتر اللي ما أنا Donc جاب ça جوا veut كتير dire في الدبلوم دول ورقة سايد ده. donc ما شاء الله ça veut dire que leadership ده داخل في قراية دور سي سي وسيرتو خدمة يقولوا. Donc c'est ça, ندخل. c'est important. Euh, Pouvez-vous nous exprimer en français? Nous avons un peu de problèmes avec l'arabe. ما نعرف الناس بدوا هجي يقولوا نهجي بالفرنسي وكان هجينا فرنسي كان الناس آخرين يقولوا نهجي بالعربي. D'accord, on va انت essayer de تقول لي jongler leader. entre les deux, peut-être ça pourrait consoler les deux. D'accord. Chef, on va essayer de parler en français et tantôt aussi en arabe, donc pour qu'on puisse, parce qu'on a des personnes qui ne comprennent pas aussi le français parmi nous. Voilà, c'est en tout cas la proposition de notre invité. نبدأ بالتم حقنا direct. Monsieur Timan, انت D'accord. ناس كثيرين قبل دخول انت بقيت بريزان انا ايميو انا تشادين قاعدين في تشوفك ما جيت فوق فيديو انا قاعد مع السيد الرئيس كله ولا من الناس الكثير يعني فوق. انا كل اول مره شفتك هناك، وبعد ده مشينا تشركي في فورماسيون النهارده ده كمان لما معك فاس ا فاس. وانت بيان كي سيد الرئيس وكي كل خدمتنا سي بس ما شاء الله ربنا يكافيك ان شاء الله استغفر avec الله. avec vos collègues qui sont en place là. من جميعا، وما شاء الله الشباب خدموكم دول ده آخرين أنينا ده بس هناك دي بريزنس، وأنتوا كلهم ما شاء الله سويتوا ديبلاسما كبار جيتوا، وأنا كله قاعد نتابعكم في شأنكم دول في l'essai numérique et les autres là. Lorsque qu'on a vu votre demande d'invitation là, ça nous a plu et on vous a accueilli avec plaisir. Donc, jazakumullah khair dans ça.
Voilà. Bon, Voilà. concernant les Parfait, associations, shukran. là, il est union étudiant tchadien en Turquie et en Chypre. وماشاءالله هسه كل عندنا بريزيدان انا وعندنا ممبر بيرو اكزكتيف انا وعندنا ممبر عندنا دول قاعدين activement qui gagne Kadim Zakulu fait des travail à travers sa page Instagram et les autres également. J'ai été président de cette organisation en 2017 et 2018. J'ai été auparavant chargé des affaires externes, j'ai été auparavant un simple volontaire également, sans aucune fonction. Donc, il est dans sinon, il y a une organisation, association de World Katir Gadi, entre autres, Erjas University African Student Association. Donc, on avait créé ça en 2015-16. J'ai eu à occuper des postes qui est chargé des affaires ou chargé des affaires publiques, Public Relations Manager. Et j'ai par la suite occupé le poste de secrétariat et ensuite aussi président. Et j'ai fait ma démission. Après, je suis actuellement conseiller au sein de cette organisation. Et nous avons notre organisation Horizon Africa, que nous avons également fondé cela en 2014. Et depuis ce jour, j'ai occupé plusieurs différents postes, et parmi lesquels j'ai été le chargé de la discipline, j'ai été le chargé des affaires externes, j'ai été le secrétaire général, j'ai été le vice-président et actuellement je suis le président. Mashallah, mashallah. Parmi les volontariats, sur cette présentation, malheureusement, j'ai oublié certaines organisations en citant. Et nas kula critique ana wala inta mala tinadi association afrin da hagina wa malama da désolé, prochainement je vais pas oublier indina utka da kula indina organisation wa sahir ka gaiti kaisiri da ana jadien ou indina d'autres organisations également, entre autres Humanis da kula organisation ana volontaire humanitaire panafricain dont je suis l'ambassadeur et conseiller en même temps du bureau exécutif et du coordinateur national. Mashallah, mashallah. Bon, أنا ندور نسألك من كيسيون على تيم هجنا ديريكت في ليدرشيب على أفريقيا، لكن خلينا نسألك في ليدرشيب قبل ما ندخل في أفريقيا. Est-ce que du fait à sa garde, tu as dit association كتير خدم فوق ده. Est-ce que cela fait partie de l'ADN de tous les leaders d'être utile في association دول بكانوا قاعد les sociétés اللي قاعد فوق ده ولا c'est une exception pour ton cas? Bon, tout leader ou tout bon leader doit se sentir responsable de là où il est. Da yabada min bit ou yabada min entourage bakana lagait kam min campus ana ou kam min école ana, il doit se sentir responsable de faire quelque chose, d'être utile à son entourage, à sa société ou à la communauté où il est, à travers les activités. يسيل بشغل واحد يقدم من شغل كان خدمة فولنتارية قاعد كل يجري ما يقول يا رجال ناس فلان يسي ولا داك يسي ولا يري أنا بس يقول أنا نسي يحاول كيسي au fur du temps là, avec cette volonté de pouvoir servir les autres là, parfois il sera automatiquement délégué. Dans nas besoin automatiquement que tu regardes là ça yoro il faut toujours poste de l'findol là ou ma leader da manadom yaga un bon leader n'est pas une personne qui se déclare leader ou une personne qui se dit que je vais servir ou non qui se dit que je veux être tel ou tel, non. الناس بيجورون نعم ده فلان ده بكان مثل يعني واسبة بس كخدمة مثل كذا يدرسي وخدمة مثل سواقات عشان ده يبدأ مني و تو بون ليدر ده يعني يبدأ من بكان يدرسي دول ده والناس كلها يقدروا يدانتيفيو ودي ناتير كي اوتوماتيكمان يصير peut-être nommé ou اسم دول président دول secrétaire دول يدو دول كل اسماء ساكت لكن essentiel là est que la personne fait ce travail là juste pour servir les autres ou juste pour atterrir à ce poste là. Mashallah. Shukran, merci beaucoup pour cette réponse vraiment claire. Barakallahu fik. ندخل في تم حقنا كان ممكن تبريزنتي لنا في افريقيا ده هسه ليدرشيب حقنا ده كيف وشنو الناقص لنا اللي نودوه قدام. Très bien. Merci pour le thème d'abord. Et deuxièmement, comme tout le monde, le thème est très large.
كان قلنا نهجو في leadership ان افريقيا ان جنرال ده شيء كنا نهجو كتير ونهجو هنا نمرقو هنا ويقا وسي جميلة جست نقبل في leadership في نادم أي نادم leadership داير أنا كونتينا كله يبدأ من نادم واحد قبل يجي يقا leadership جنرال أنا كونتينا ودي توت لمانيتي أول لا ندور نقبل نجي فاهم أنا leadership ذاتك شنو وليدر ذاته شنو. Dernièrement, j'ai animé une conférence au sein de notre association ici. ما شاء الله شباب الهيدرو ده كلنا كي تفهمنا وكملنا دي، لكن ناس وعيدين كلها برا كمان في ما شاء الله قالوا ليدر ده انت الناس كلها كي يقدروا يقول ليدر واسكي الناس كلها كي ليدر انتوا تلزم الناس كلها يقول ليدر ده ياتوا وعيدين ياخذ مورا بمنطق مثل ده فاهم شيء كي خلق قاعد صغير كي قلت خليه نجيبها يكلرسما والدور ليش ديفينيشن ده كله نقدر نجيبها بكانتينين بس الناس اللي سيرفير وعندهم اكسبيرينس وايد ده يقدروا يعرفوا ليدر ده شنو وليدرشيب ده شنو ويسوي شنو. لكن الناس اللي ما عندهم اكسبيرينس شباب ده بقى يقوموا دول كله il se peut qu'il y a pas mal de c'est un constat qui a été fait et j'aimerais apporter quelques éclaircissements si vous me permettez. Bon ناس في surtout أفريقيا malheureusement كان قالوا الليدر ده يشوفوا شيف يشوفوا إلا بريزيدان de la République ولا يشوفونا لا ديريكتور ولا مينستر ولا en tout cas autorité واي كبير كي قبل يقعد انغران وينتي اوردر دول يشوفوا الليدر يرو. أنا ندون نوري leadership أنا نغنى هجو فوقا والليدر السيدة ما celui qui donne des ordres ما celui là qui se dit que je suis le chef qui se proclame ولا شغله مثل كده سي إندا qualité أنا leader إندا leadership وايد لكن إندا manquement ce n'est pas le bon leader. وأنا في conférence أنا داك قلت tout le monde est un leader tout le monde est un leader dans un domaine précis à un temps donné à un degré يعني عند سيفي أنا كما ديرش degré أنا leadership guide و à une communauté ou à un lieu précis. donc leadership ده مش الولد ده يعني في selon ses caractères ده أي نادم c'est un leader و le degré de leadership là varie d'une personne à une autre. Un bon leader c'est celui-là qui est une personne honnête, une personne qui consulte les autres, qui écoute les autres, qui lit, qui se forme, qui connaît sa personnalité, qui connaît d'où il vient, son histoire, qui connaît aussi l'histoire de l'humanité, qui connaît aussi, qui essaie de voir, comment dirais-je, de visionner le futur. يعني خطة يشوف شنو يجي قدام دول كله يبدأ بنفسه. يعني الليدر ده ما ليدر اللي يمشي يحكم الناس ولا يقعد بريزيدان انا بكان وايد قوي يورو ليدر نو ليدر ده يبدا من نفسك انت بس. اي نادم ده اتن ليدر اي ان ديجري ليميتي دونك يحاول كي يطور نفسه بدا يجي يلقى ديجري انا ليدر دول كله شيء. ومش ما اقول بدايه كي ورنا ده ليدر ده c'est celui-là qui est utile, qui influence les autres, qui essaie de pouvoir faire sortir le meilleur dans tout ce qui est comment dire dans son entourage. Donc comme une définition à la base là نقدر نقول أي واحد عنده qualité en leader. Tous ceux qui me suivent ici, tous ceux qui comment dirais-je sont dans notre live ici sont des leaders et vous avec des degrés vraiment énormes. Donc leader de la nation مش الكبيرين. و parlant de leader en Afrique ده malheureusement مش الولد ده عندنا شيء كسو تفاهم أنا leader دول جاي وتلقى president لكن qualité أنا leader دول كل ما عنده il se peut que ما نوري هو ما leader نعلم كي ما leader ده يعني أول جاي نوري ما في كامل avec quelques objections كل جاي ماشي هسه كلنا نقول أي نادر leader لكن qualité أنا leader أنا ناقص. ودaprès une étude psychologique ده قالوا chaque personne dans cette terre ده قال عنده au moins 1000 personnes qui le suivent. 1000 personnes ده كان انت كان حجيت ابيت يروح داكور كلامك ده عديل كان قلت يلا نمشي نداوس يقول لك داكور نمشي كان قلت خليه ما نسوي دواس خليه نسوي بي ونطور بكان واحد ده يقولوا داكور 1000 personnes كي يقولوا قاعدين كون. donc c'est-à-dire باندي انا شاري ده كله هو ليدر في بكانا لكن il n'est pas un bon leader. c'est-à-dire نادم القايد يقرر فيه كله سين ليدر لكن هو un leader exemplaire. ونادم قايد يدير دولة بشكل عدل ده كله ده سين ليدر و un leader exemplaire.
وانا لما القاي في يديريجي دوله ولا يديريجي اكيب، لكن كان ما قاي يديريجي اديب وكاليتي انا وادي ناقص ده عند ناقص انا ليدر، دونك سي موفي ليدر. بريفيما كيف في كوتي انا ليدرشيب ده مش الكي دور نجيب، وجو بانس مفهوم. كان من ده بدينا ده ليدرشيب لازم لنا في افريقيا en général là شنو علينا. nous les Africains malheureusement on a tendance à voir un peu petit, ou on a tendance malheureusement à voir à être dans le défensif. C'est pas nécessaire. Avec les potentialités que nous avons en tant que continent, en tant que comment dirais-je, jeune, ou en tant que connaissance avec l'histoire réelle de notre continent là, nous devons pas être dans le défensif. علينا فكور كبير. Chaque Africain doit se dire que moi je dois faire quelque chose pour pouvoir changer mon entourage afin de changer le monde entier. Allemand nous allons développer Afrique bes ou nous comment dirais-je, on doit seulement dire se contenter pour développer notre continent, ou se dire que nous allons seulement défendre notre race. Malheureusement ces derniers temps là, avec le racisme là, on est sur le défensif. Non, Black Lives Matter, comment dirais-je, race important, lazim يسودوا d'après certains comment dire activistes de la Gouballah. Lakin شغل اللازم ده on doit se dire que nous devons changer ce monde-là. Nous devons aller faire, comment dirais-je, la justice là où il n'y a pas la justice, même si c'est pas chez nous là-bas. Après avoir eu cette mentalité de dire que cette terre-là est grande, mais nous avons aussi notre voix qui va s'exprimer, qui doit s'exprimer. Ne doivent pas seulement croiser les bras, écouter, afin plier bagage et retourner. Quand Donald Trump a dit nas kulla ke yugo ku yosmo sala kulla malian gatiwa kan africain wa ga ya hajida. Malheureusement quand un président africain se lève là, c'est la salle est vide. Généralement c'est son ambassade et quelques ambassades ou quelques comment dire staff que gagne. C'est pas honorifique. Ça c'est pas le leadership, ou ça c'est pas les gens de leader que nous voulons. Quand nadam ga ya hajida khali yosmo wa yantu importance wa global ma yantu importance que unazum nafsu ma yantu importance wa ici. Donc tout commence par soi-même. يعني نبدو نجدا وما الكوار من هجينا خلينا نقبل تيت. يعني on doit avoir comment dire la tête dans les nuages et les pieds sur terre, n'est-ce pas coach master? Voilà, عندنا réalité كتير قاعدين لنا نغيروا عالم كبير ده، لازم نغيروا نفسنا، لازم نغيروا انتوراج اننا، لازم نغيروا comment dire quartier اننا، ville اننا، ودولة اننا، afin continent اننا والعالم كله. donc نبدو في اللوكال ونشوفوا جلوبال. يعني نبدو اول انك نفسنا شنو انا ياتو كاليتي انا شنو ديفو انا شنو جاي من وين، دول كلها كي يبرمتر لنا كي نقدر نسوي فيزيون على العالم ذاته، كيف انا كريي وهدف انا كرياسيون انا ذاته شنو. دول كلها ce sont des questions légitimes et fondamentales. beaucoup de jeunes ignorent toutes ces questions là. دول كم نعرف تعرف ده يعني هيا انا قاعد تعيش تقول تعرف تعيش بمعنى وقدام كلها تقدر تاخد خطه وايد كبير كاللي يسويه مون كلها. donc après cela là, vous allez vous faire une vision. Après cette vision là, vous allez faire un plan plutôt. Après cette planification, vous allez travailler avec abnégation, discipline. Voilà. Parmi les qualités qui vous permettront de pouvoir améliorer cette situation là, nous avons comment dirais-je, la lecture, nous avons comment dirais-je le bon sens. يعني qualité كتير قاعدين le respect كي كيف تيجي معنا considération أنا نازل كل important مرة واحد. شيء كي qualité كتير قاعدين مثل الوقت ده يعني أي نعلم ده تنتقي معنا تعلم منا وتعيش en communauté و يعني se sentir responsable de son entourage. كان شغل واي ما ماشي هدير كلها تقول أنا ده كان أنا ما اللي أنا ما أخون آخر قدر يقوم ده آخر شغل واي تلف توري تقوم ده on va se mettre comment dirais-je في كورس أنا خير وايد نسوي وانسامبل on va essayer de s'améliorer. وفي parenthèse واي آخر واي يجي لي في concernant comment dirais-je أنا جين دول ده malheureusement مثل وريته قبل ده كان أورو ليدر ده يعني بس هو كتير ده بس هو سين شيف ونانا مال يقعد ويحكم الناس ولا شغله مثل ده no ده ما ليدر ده سين شيف سين administrateur ou en tout cas donner lui le titre que vous voulez. لكن أنا مال ينفلونسي يحرك يسوي شغل وايد يقول أنا نقدم شغل نقدر نقدمه ده ده comment dire avec les moyens de bord que j'ai ده يقدر يقدمه.
وتو بون سيبوردوني ده نادم كي كان قاعد في جروب واحد هو لازم نادم واحد يكون ليدر ونادم واحد يكون شيف ولا كان باسمه انا ليدر كان بالشيف كله ناس البيتي دول ما معناتها الناس دول ما ليدر ils sont des bons leaders également tout bon leader est un bon subordonné travail en équipe ده esprit ده انا un bon leader كان عندهم خدمه قاعد تسوي ده ليدر دول كله تلموا وتخطونا نادم واحد اللي عنده كاليتي انا خدمه خاص قاعد disons في كوتي انا اغريكلتير نادم اغريكلتير وعنده خبره عديل قاعده ده في دومين ده كمان انتوا قاعد تخدموا en équipe ده vous pouvez lui faire le chef le leader de ce groupe. Mais cela ne veut pas dire que vous n'êtes pas des leaders. Les autres aussi sont des leaders également. Mais dans ce domaine précis, il a des qualités plus que lui, plus que les autres. Donc, il est le leader automatiquement. Ainsi de suite. Donc, في côté ده que ناس قالوا انتوا قاعد تقولوا شباب ده كلك تقولوا انتوا كلكم ليدر ده اسكي بعدين كان بيجوا يدوروا يخدموا ده اسكي يقول يخصوا يخدموا نو نحن الليدر ده هو يعرف قيمة أنا ويعرف راس أنا ويعرف حال أنا ويعرف الدومين أنا كومبيتنس أنا دونك في كوتي ده هو يقدر يشوفها ويقدر يعرف يكونتريبيا كيف كان قاد وقربا في دومين أنا هو التاشا الألتو ده سواء الديل ده سكي هو ذاتك ليدر في التاشا أنا ده و ainsi on s'améliore ainsi on évolue وانسامبل كي équipe أنا الليدر دول نقدر نغير شغل في العالم بشكل عام و avant de changer le monde là, nous devons nous changer, nous devons changer notre entourage, nous devons changer notre pays et notre continent et ensuite le monde entier. Brièvement, que fi côté da dans le faut quand une question au fur et à mesure on évolue avec pour ne pas monopoliser la parole. Tamam, merci beaucoup, Je vous en prie. monsieur Timan Ahmed Diop, pour cette présentation. Vraiment, j'ai même des questions auxquelles j'ai eu déjà des réponses avant même de les poser. Déjà, j'ai des questions, mais il y a Ouera qui me demande en fait, est-ce que le leadership est inné ou bien il est un acquis? Et si on peut l'apprendre, comment est-ce qu'on peut commencer en fait à l'apprendre, à l'accueillir? Très bien. Bon, justement, d'après ma présentation, je pense qu'il a déjà eu sa réponse avant qu'il l'écrive ou après l'avoir écrit. De toutes les manières, je dis, le leadership est, comment dire, dans tout le monde. C'est que tout le monde naît avec un certain leadership, un degré de leadership. ناس وايدين عندهم كاليتي أنا leadership وايدين ولدهم فوقها ولا ما كما أدري ولاد أنا ما إيه أنا ما أبا أنا ما أخوانهم ده لقيوا كاليتي وايدين أنا leadership وايدين وفي du temps là il évolue مثل connaissance ده بس يقدر يطور نفسه ويجي يقدر يلقى كاليتي اللي هو يدور ده لكن الكبير ده après avoir ni da أي واحد ده peut-être عنده كاليتي وايدين لكن important مرة واحد ده c'est lorsque la personne décide de s'améliorer, de se former, de connaître son histoire, de connaître ses qualités, ses défauts et essayer de s'améliorer dans يجي يلقى في comment dirais-je qualité idéale ou le bon leader. Tamam, shukran. Merci beaucoup, monsieur Timan, pour cette réponse. Je vous en كان prie. عندكم أسئلة كان عندكم أسئلة ده ممكن تكتبوها لنا ونجاوب فوقها au fur et à mesure. يعني تقدموا لنا سؤال ده ونقدم عليه الأخ تيمان أحمد دير ويريبوند لنا ديريكتومون. تقدروا تكتبوا لي كيسيون كده بالعربي ولا بالفرنسي كله. D'accord. En attendant là, أنا عندنا نعجي في côté أنا exemplarité. ناس كتير كي leader دول هو ils ont tendance à donner des ordres ولا يقول سووا كي وإنفلونس الكبير في leadership ده c'est d'être exemple. Gandhi disait également soyez les changements que vous voulez voir dans ce monde. يعني أنت كان تقدر شغل يكون ده يعني ليه تقول هي سووا كده أنت قوم سي ووصف لهم ده automatiquement كعنده influence وعنده résultat كله. Donc soyez l'exemple. يعني ما تمشوا كتير تهووا جاي كلام كتير تهجوا ولا تقول هي الناس سووا كده كان أنت كشغل الدورة يقرأ كان قاعد تسيده automatiquement ça influence des gens وautomatiquement les gens se mettent à le faire وده ما شاء الله شباب قاعد نلقوهم قاعد نشوفهم كتير قاعدين. والآخر في ليدر أنا association دول كلهم يعني faut que ces leaders là doivent comment dirais-je travailler pour que l'association continue après ça et également يعني ما يخطوا كشغل أنا كان ما في عندي شغل ما يحرك ولا شغل ما يمشي ولا أي ده في دومين entrepreneurial دومين أنا comment dirais-je associatif وكان politique كله مثل ده كان نادم كي قاعد تحس نفسك أنت بس كان ما فيك ده شغل ما يكون ده tu n'es pas un bon leader. أنت كي تحط نفسك كي تقول
كان انا ما فيني كان انا ولي مود كله شغل الله يكونتيني بشكل عدل وده je dois faire l'effort nécessaire كان قاعد توري مشي كده منطق مشي كده tu es le bon leader et ainsi vous allez vous perfectionner ensemble que tâche كتير كاين هلا لكم وده c'est quelque chose que nous avons tous vu par expérience et tout. تمام، Question شكرا. كان ميرسي قاعدين بوكو. نعمل ريترا répondre au fur du temps certainement question de la يقولوا عندي انا كل كيسيون واحد. تفضل. اسكي عندنا موين ده نعرفوا لي فري ليدر افريكان ولا ما عندنا موين تمشي الكريتير ولا كاركترستيك نقدر نقولوا افريكان كده هو سي ان بون ليدر ولا كده هو سي با ان بون ليدر bien on en a pas. Très Il y a bien. des critères formels. Bon, critère un leader ده je pense هو مثل normalement le terme leader c'est un terme seulement qui a été donné à quelque chose pour pouvoir dire que cette personne-là est en train comment dirais-je, pour pouvoir désigner la personne qui influence son entourage positivement bien sûr ولا d'ailleurs négativement كل الناس واحدين ده leader أنا ما في أدرك لغيره لكن un bon leader كان قاعد نوجده pour le bon leader les qualités d'un bon leader sont là. Peut-être avec ces paramètres, on pourra comparer cette personne ou ce leader, s'il est le bon ou pas. يعني caractère أنا écoute أنا caractère أنا تطور أنا نفسه كيف est-ce qu'il s'améliore chaque jour ou pas, est-ce qu'il est en train de pouvoir aider son entourage ou pas, est-ce qu'il est en train de comment dirais-je d'écouter les autres ou pas, de consulter ou de respecter son entourage, d'être humble avec tout le monde et toujours souriant avec tout le monde, partager. ولكن كان بيجي شغل واحد كان important ولازم يكون هناك كان سواقة كله ريغوري يعني ما يقول انا بس فرحان وكلام انا كله سمع وما دي ندوره وخلاص كل يوم نقول كل نو كان بيجي لازم كي يكون هارد وكله يكون هارد. Donc بمنطق مثل ده je pense في افريقيا un bon leader c'est pas celui-là qui suit ce que les occidentaux ou ce que les autres ont tracé comme consigne. نقدر نشوفه دري بنانا selon nos réalités ou selon nos besoins. دول ده نقدر نتراسي دري بنانا ونمشي ده اوريجيناليتي انا وداير ما يدور شغل عين تسبليكي كتير بكلام التكنولوجيا الكبار دول تسبليكي لي ناس يفهموا رياليتي انا داكو هل انا داكو شغل مثل كسوليوشن جاي وشغل الادله واضح كان ده كان يتلزي فورس كان بي convaincre بكلام كله كان شغل الادله مو من الناس كلها يعرفوا اوتوماتيكما يسالين et on évolue. Donc c'est dans ce sens-là que peut-être on peut identifier les quelques bons leaders que nous avons en Afrique. D'accord. Merci beaucoup, Monsieur Timam. Gan, on a des questions là, comme si vous avez des questions. Question à Gloire. Est-ce que en Afrique, les jeunes leaders, est-ce qu'ils rencontrent des difficultés ou non? Et s'ils les rencontrent, lesquelles? Bon, malheureusement في أفريقيا ده مثل الولايات ده فهمنا الليدر ذاتك عندنا بغلط وكان أنت شغلك كان فهمت بغلط قاعد وقاعد تسيده certainement tu auras des difficultés. Les difficultés c'est partout, c'est comment dirais-je كان en tant que leader قاعد أنت ناسك ما في مو قاعدة ما تقدر تديريجي comme il le faut. Donc عندنا difficulté أنا communication, on se communique rarement on se partage rarement ou généralement ده عندنا شيء كارجات entre شعب وentre chef أنا دول ده parce que أصلا أنت leader قاعد تقول ده en termes de autorité et de subordonné n'est-ce pas si je comprends bien. شيء que عندنا كارجات malheureusement pas de communication, il y a des ordres de ce côté, il y a des critiques de ce côté وبغان كي ينير هم وسوا كي يفكروا ده يجيب ده يكونتريبي ده يجيب ده يكونتريبي وانسامبل يحركوا الاشياء وشغل مثل كده في انتري على ناس واحدين ماشيين بس كي كان ديريجان انا دول اوتوريتي انا دول ما شاف انا كان استوفوا ماشيين ده ناس كتير ده لقوا انا مودر في المكان ده ناس اللي يدوروا كولونيزاسيون لا يكونتينيو نيو كولونياليزم يكونتينيو ناس اللي يدوروا كما ادريش انتري انا مسكين واحدين قاعدين يكونتينيو ناس اللي يدوروا كوربشن يكونتينيو ناس اللي يدوروا ديتورنمون يكونتينيو دول يعني ما في فايده انا عشان ده خلاص toujours ده سيناريو واحدين يكريه وعندنا manque أنا ignorance كله عندنا ignorance كله كتير manque أنا connaissance و quand on est ignorant on est
très manipulable. Et quand on est manipulé, ça serait aussi difficile pour ces leaders-là qui essaient de gérer les choses, là, de pouvoir comment dirais-je, guider ce monde. لكن كان الناس كلها formés, والناس كلها يحسوا نفسهم responsable en vrai sens du terme responsable. كان أي أنت كان en tant que كان professeur تقول أنا لا responsable في خدمة هذا وده نسي لازم يساعد. كان كيزينير تقول أنا لا responsable في خدمة هذا نسي خدمة هذا. كان اسمه شنو ندم تنتوي شوارع كلها تقول أنا responsable في خدمة هذا وتسي أدي. ده أنا نعرف leader ده. Il y avait un exemple qui donnait une personne قال ندم واحد جاي ويغش شاري بس في سوق تلا جيشينا اللي يغش ده avec beaucoup de passion. يغش ده كان دير هنگا ينغش ده كان الناس كلها كي شافوا ده يعرفوا. ونان سألوا انت كيف انت شو قاعد تغني كام وقاعد تسوي مثل كده؟ قال لي انا خدمه انا شلت واكسبت كان يصير avec passion والناس كلها خليه يسوك انا خدمه انا قاعد يصير وده ريسبونسابيلتي انا قاعد اجيبه في بقره. دونك اي نادم كان سنتير نفسك انا كونتريبيوشن انا قدر ده شغل الخدمه اللي شلت ده مثل ده ونخدم عديل مثل ده بس التطور انا بلد والتطور انا كونتينيو وتطور انا العالم بشكل عام. تمام شكرا. Monsieur Ahmed Tahir Bakhit, il vous salue وبسأل. وعليكم السلام. سلم شبابنا الرسي كلهم. تمام. السلام عليكم Monsieur Ahmed Tahir. بقول ma question est de savoir, peut-on être un bon leader sans le charisme? Je parle ici de chef de groupe ou bien d'une association donnée. Merci. Très bien. Bon, le charisme, généralement, c'est quelque chose naturel qui vient avant et après se développe peut-être avec certains critères au fur et à mesure. Moi, personnellement, dans le charisme, là, je le vois dans la nature de chaque personne. Si la personne là n'essaie pas d'être quelqu'un d'autre, كان نارم لما جاي يحاول كي يلقى نارم آخر واحد يعني هو personality أنا ويخليه يمثل شغل واحد ولا ونتيتي أنا ويخليه يحجي كده واحد ولا شغل لازم يصير يخليه شغل آخر واحد كما جاي يصير charisme là c'est naturel et ça vient. Quand on a sérieux là automatiquement il devient charismatique. De l'autre côté, pour être un bon leader dans le parmi les critères on a l'honnêteté, on a comment dirais-je, la franchise et se sentir fier d'être ce qu'on est également, s'accepter. يعني charisme ده بكان يمانكي ده كتير ناس شيء كي يمانكي estime en soi يقولوا أكون شغل ناقص له ولا شنو ده بكان ده ينقص لهم charisme. لكن كان حمد ربنا في كريتير نام بالشكل نام القاعدين ده بس نرمى الكاريزماتيك يوم ما يتكي ناس كاريزماتيك دول أشكال نام شك قاعدين لكن ناس كلها كي ناس أكسبتين نفسهم مثل هم وبودو جاي يسوي شغل ده avec sérieuxité وhonnêteté ده دول بس ناس جايين عندهم كاريزم وكاريزماتيك وشون دول ده. J'espère que j'ai pu passer la réponse à sa question. D'accord, merci bien. Je vous en Merci prie. bien. Il y a Hissène Tagabo qui demande, est-ce qu'on a des leaders au sens canonique du terme en Afrique? Bon, au sens canonique, il faudrait-il qu'il explique les canoniques exactement. Mais quand il dit est-ce qu'au sens propre ou vraiment des leaders en Afrique? Nous avons des leaders bien sûr en Afrique et nous avons eu dans l'histoire. Mais les qualités, comme je l'ai dit tantôt, ou les degrés de leadership varient d'un leader à un autre. Donc, عندنا leader دول قاعدين شباب كتير قاعدين leader ولا من شباب أنا نضرب له قبلا الماتو ولا هي كلها leader دول قاعدين سي قاعدين لكن في qualité هنام في degré هنام ده يختلف من واحد لواحد وزي ما قلنا nul n'est parfait dans ce monde. S'ils essaient de s'améliorer, s'ils essaient de faire quelque chose pour pouvoir augmenter leur leadership, ils pourront aller très loin et comment dire, influencer le monde entier, que de rester seulement en Afrique ou que de rester seulement dans nos petits pays. D'accord. Merci beaucoup. ناس كثيرين جاي يسلموك وجاي apprécier l'intervention en tout cas. ما نقدر نقري الميساج ده ما نقدر نقري الميساج ده complet donc voilà. لكن نشيل الكيسيون واحد أنا بن جونجا بقول
comment développer son leadership et quels sont les livres conseillés à lire pour être un bon leader. يعني كيف نادم يقدر ينمي له leadership حقه وشنو الكتب اللي تنصح لنادم يقدر Très bien. يقرين ده عشان يبقى leader. Voilà, comment dirais-je, pour être un bon leader, مش اللي هو الوريت ده سي الناس كلها كي leader قلنا، لكن كان جينا في قدام ده يدوروا ناس على الليدر المرك إن عرفوا الناس كلها كي شافوا ده. Pour être un bon leader connu ou un leader qui influence surtout largement, il faut d'abord être un bon leader avec soi-même. يعني يبدا مثل الوريت ده أنا لما بيجي الليدر برا كان شاف ده اوكي انا الليدر في نفسه، يعني قدر يحكم نفسه، قدر يطور نفسه، قدر ديسيبلين نفسه، خدتها في درب وعدل وحاول كي يطور نفسه وفي ميزر ده يبدا من هناك بازنا un bon leader ده. Donc par comment dirais-je, par connaître sa personnalité, ses défauts, ses qualités، أنا كان أنت كنفسك عرفت خطأك وزيادة نفسه من ده بكان النقص اللي بدول تقدر تحاول تفتش تعلمك. وبرمي لك الناس قاعدين في كلام يهجوا ما يقدروا يهجوا هدي من كمان أنا قوم قاعدين دول كله يقدروا من كاليتي أنا النقص اللي تقدر تسير ريسيرش وده ليفرات كتير كي قاعدين وليفر أنا كما دريش كما ليدرشيب دول والليفرات كتير قاعدين لكن ما لزوما ليفر تلني كونسيي ده جوبانس أنا أستاذ عندي كوا ياتو هيلست إيمانويل هيلست ولا réfléchissez, devenez riche. إيه ده Napoleon Hill. Napoleon voilà. Hill, oui. ده c'est un bon livre que j'ai vraiment apprécié. يعني ما في دومين أنا leadership وده بس يهجي ولا شغل سبيسيفيك يهجي، ده يهجي في إنسان كيف كي يطور نفسه وكيف كي يلقى يعني malheureusement économiquement كله indépendant. و je profite de cette occasion pour dire les jeunes surtout étudiants اللي يتابعونا دول un bon leader ou un jeune leader là est celui-là qui s'autosuffit, qui essaie d'être indépendant. يعني ما يرجع responsabilité بس لمين parents ولا شغل، هو بس يحاول كيف كي يبقى indépendant لنفسه. كان خدمة كلها يحاول يخدم، كان في قراية أنا كلها يقول هسه jusqu'à ce niveau ده parents يشالوا شارج هاي وقاعد نجري، لكن هسه من ده قدام أخليه أنا إنسان responsable ونحاول كي كان نمشي نخدم خدمة نسوي ستاج ونغني جين أنا خلي ما نتورتيري باران أنا لنا قاعدين كان قاعدين برا رسلتو، يعني خلينا نحط نفسنا كأننا ريسبونسابل ولازم نطور نفسنا. وان بارتيكلي لإتجاه أنكور وشاك جون ده ما يقط يقول أنا ليدرشيب ده شغل آخر، شاك بون ليدر لا دوا إتر aussi بون également dans un domaine. نعلم كان عندك هدف واحد جيد جدا كان قاعد دور تجري في دومين واحد وتلقى سبيشاليته في دومين ده، خلي نان يجري أديل ويطور نفسه في دومين أو أديل و leadership البرة يمرق دول ساسور دي سوامم ما يدور أنا لم تجي تسوي تقول تهجي فوق ولا شغل واحد ويدا بس إنشاف يمرق أنت كان سويت خدمة لازم تسيده مش الكل عشان ده في كوتي أنا أتيت أنا كل نقول أديل وفي أسوسياتيف أنا كل عندنا responsabilité surtout أسوسياتيف دول كل نقدر نجيب contribution أنا وفي المزيد ده بلس تكوتوي ناس بلس experience أنا في association دول بلس في كمان أدري في أتيت أنا دول شغل كتير تعلمه. Livrade, je vais essayer de pouvoir sélectionner quelques livres et vous l'envoyer, peut-être que vous allez les partager avec eux après. D'accord, merci. Je resterai en attente. Je vous en prie. Il y a Monsieur Tergio qui nous pose une question. Gaïa Saliori, comment concevoir le leadership en Afrique? Je n'ai pas bien compris la question, mais je ne sais pas si vous l'avez comprise ou non. Bon, j'ai compris, mais si j'ai bien compris, bien sûr, je crois avoir répondu à cette question. Concevoir le leadership veut dire développer ou concevoir comment? Comme vous l'avez dit, peut-être Oui. qu'il reviendra pour pouvoir reposer La un question d'une langage autre encore façon. plus facile que tout le monde pourra Oui. comprendre. Effectivement, oui. Merci beaucoup aux réponses. Il y a une question de Ardia Mohamed. Il nous demande comment atteignez-vous les objectifs dans un environnement en évolution rapide. يعني كيف تقدر توصل لأهدافك في مكان البيئة هناك ذاتها يغير أجل بس. سي
داير انت لو موند ان جنرال هسه بقى شغل مثل هسه يقولي ده مالوريزما او اريزما كي لو موند يقولي ترافيت وكان انت كي ما قاعد ادل لو موند يفوت يخليك وانت هي كي تسير ريتار tout à l'heure on discutait avec des amis ingénieurs sur في ذكاء وما نعلم العاقل ونعلم الذكي ولا شنو ده وقلنا نعلم الذكي ده هو نعلم يرياجير اوتوماتيكمان في سيلون لي سيتياسيون ويدابتي اجل ويحاول يمشي قدام مع الناس ونعلم العاقل ده كمان شيء كيف بتاتري يقعد تقل لكن شغل اليوم ده ريزلتان او ده منطقي وشغل يجيب ده ريزونابل مره واحد ويساعد الناس في سوسيتي كله دونك في منى الجاي هاي خير اجل مثل ده je pense surtout انت كلها اللي تقرا رابيد وبور être rapide il faut surtout avoir les connaissances requises اي شيء ده يبدا بعلم وعلم ده كم عندك ده انت رياكشن كلها رابيد باسكو مش لقيت في عندك ديكشنري ولا عندك بيبليوتيك راسك بس تمر اجل تلقى سوليوشن وتيفولي وفي دي تام ده جو بانس نقدر لو هو كله يبقى رابيد ورابيديتي ده كمان بعلم يقدر يشيله. D'accord, merci beaucoup pour la réponse. Il y a Adabou, il m'a proposé un thème, Soulay voit comment entreprendre en Turquie. Donc, Inch'Allah, Adamou Bad, après le live, نحكي مع بشكان كان هو disponible ولا كان يجلس هنا نادم آخر ولا كده إن شاء الله on va programmer un live في السنة إن شاء الله. ما شاء الله jeune Adamou Daklu c'est un nouveau mais il est un jeune actif et curieux de comprendre ou d'apprendre. De là je le salue, je le félicite et je l'encourage encore. Inch'Allah on trouvera un moment pour pouvoir parler de cela si possible. D'accord, merci beaucoup. Il y a Siao Hissène Kokoy qui a posé une question. En fait, regarde, vous avez oublié de mentionner les qualités d'un leader. Lakin Gibelin Tahgir faut gagner esprit d'écoute, il va servir sa société là où il se trouve. Je pense que c'est ça qu'il parle, non? Oui, Qualité. peut-être qu'il est peut-être en retard de participation à Ouda. Je vais peut-être reprendre encore quelques-unes. Parmi les qualités d'un bon leader est d'abord qu'il se connaît qui il est, d'où il vient et où il va. Parce que أي شيء ده يبدأ من نفسه بس كيف هو نفسه كان يعرفها دلو ما كان ماشي ده كم يعرفها ده base l'important ده والآخر ده il doit avoir aussi une vision ده كان نعلم سبب أنا وجودنا في الدنيا ده كان يعرفها وكيف اسمه شنو نفسه ده شنو أخطائنا شنو ناقص له شنو ويقدر يلقى منه ده كان يعرفها ده يقدر يحط فيجن وفيجن كان يعرف ده يحط خطة وبعد ذاك ده يمشي في كاليتي الآخرين ده دول كلها كي لازم ان بون ليدر ده يقيد قوم على صورته دول فيجن بلان ديسيبلين دول وآخر يجي دول كاليتي أنا سانس دي ريسبونسابيلتي سي سنتير ريسبونسابل كان هذا قاعد في مكان وايد ولا قاعد في سوسيتي وايد دو il se sent un peu le responsable le leader il doit être responsable de ces gens-là كان هذا شيء عنده سيتويشن شنو كله ممكن يقدر يحس نفسه كي أنا شنو نقدر نسوي له من هذول أبار سلا ده نادم يسمع ناس يعني ما يقول خلاص أنا الليدر شنو نادم ما نعرف شنو كي ناس يقولوني قاعد الشراء il doit être humble parce que connaissance ده كان شنو كله نادم monopolité أو عندما في نادم ما تسمعتي من مزيه لكن تسمع مننا ده information كبار وعلم كتير تلا منه ده qualité الimportant وايد منه écoute وكان ناس ما تسمع منك كيف solution كل ما تقدر تجيبه لهم ودي ده respect يعني الناس بعدين دايما كده respect malheureusement مثل وريت ده من مزيه ناس كلهم في كوتي أنا عند respect ده qualité أنا bon leader وايد ونادم leader ده généralement ناس ce sont des bons lecteurs leader are reader n'est-ce pas Oui. voilà donc ناس leader دول يقروا وفي قراءة بس يطوروا نفسهم وفي الزيتان وده يختلف من دومين أنا مالقاعدين ولا شغل اللي يقدروا يطوروا نفسهم فوق ده وبرمي لكال leader ده ناس كوراجي ونالم دعوة نالم يعرفها نفسه وجودنا هو يعرفها جاي منين ويمشي وين موت كله قاعد يعرفه وشو دول ده اوتوماتيكما يصير كوراجي قال ما يعني شغل كي بلا قدرة على شغل يبقى ما في كم يعرفها ده اوكي كوراجي وده parmi les qualités يعني كم ما في ده ما يكون ده donc un leader doit être courageux
humble ou prêt à tout et surtout passer à l'action. يعني ناس كتير قاعدين ده يقولوا يهجوا ويسووا قوامين لكن ناس اللي يقوموا يحركوا يسووا دول الأشياء يعني un leader là doit être un exemple يعني شغل اللي قاعد يريد ولا هو كله يسوي قبل يوري للناس ما يقعد بس يقول سووا كي سووا كي سووا كي ولا شغلة مثل كده هو كله يسوي وناس كل أوتوماتيكمان quand il commence à le faire ناس كلها يسووا أوتوماتيكمان كل جو comment dirais-je, commande, les déclencher, le moment où les harous sont on va essayer de bouger ensemble, leading by example. Donc, c'est le leader là qui guide par exemple. C'est un bon leader. D'accord. Merci beaucoup pour ces réponses. Je vous en في prie. نصر الدين سألنا سؤال شيء كيف بيبانس برا من الموضوع ما نعرف تقدر تريبوندر له uno. Ora, quel conseil pouvez-vous donner pour l'orientation sur la filière? Je pense que filière ده ما نعرف هاجي فيه étude ولا filière leadership ده ما نعرف. ده كويس مست بغان قاعد أنا avec quelle autorité je peux m'exprimer dans ça. lycée numérique ده لما لغت له قاعد نرجوك من question آخر كان كتير ما في ده vais lui répondre et on évolue avec. Bon, عندنا question de الآخرين donc monsieur نصر الدين تقدر تكتب لي بعدين نهجمك فوقها ولا كمان نسوي ستيم خاص كي ان شاء الله نيفيتي فوق هذا on va échanger sur ce thème ان شاء الله انا نوتيه كله قبل ما نبوزي لي باش كان C'est une bonne c'est un idée. thème très intéressant. Merci, monsieur Nusreddin. Et ensemble, on va essayer de pouvoir orienter. D'accord. Siao Hissène بقول un jeune ambitieux peut-il être un leader? Bien sûr. D'accord. Finalement, il a déjà lu livre Dale Carnegie, Comment faire des amis. C'était très très intéressant. De Junga. صحيح livre malheureusement أنا ما لقيت opportunité نقري كله لكن j'ai pu parcourir et c'était très intéressant. D'ailleurs, j'ai côtoyé des amis qui ont lu et ces amis-là ont des talents énormes pour pouvoir faire des amis. Entre autres, monsieur Goukouni, je les salue, il est là ici. Entre autres, monsieur Hassan Moudadam. Donc, ce sont des jeunes qui ont lu ce livre-là et qui essayent de pouvoir faire sortir ce qu'ils ont lu et c'était très intéressant. J'aurai aussi l'occasion de les lire au complet. Sinon, j'avais lu et parcouru un peu seulement. C'était intéressant. D'accord. Merci beaucoup pour ce commentaire. Il y a Issa Abakar Issa qui nous demande quelle motivation donneriez-vous aux jeunes leaders pour rentrer et travailler au pays? شنو التشجيع تنطي للناس الجين leaders دول؟ أنا قاعد نترجم ده عشان عندنا أخوان عربوفون قاعدين معنا. Je comprends. Est-ce que bon, le conseil que je vais donner ou la motivation que nous tous devrions avoir pour pouvoir retourner et travailler chez soi, c'est que خدمة القاعد يرجعنا هناك ده كان نقول نرجع شو والله يكون يعدل قبل نمشي ده on va être éternellement ici والسيتياسيون لما يغير وفي يمزي يكونتيني يمشي كيف يمشي. يعني أي واحد خليه يحط نفسك هو كل لازم يمشي هناك يكونتريبي شيء يعني في مكان القاعد كله يقدر يكونتريبي شغل يقدر يسوي لكن اللونج تيرم نخليه يحطك يعني ما يشوف نفسه ولا ما يشوف شغله في تيران هو كان دلنا انفلونس أنا وزيادة قاعد زي ناس وين يقول من بيت مش الكوتش ماستر دول يقول بأونلاين دول بفيديو دول بكوتش أنا نمرق يكونتريبي لكن هو كل وقت يجي لازم يدل هناك وسر التاني كل الناس ما إنه أكسيد ولا يقدروا يبارتاجي ما ينفلونسيهم من يغيروا شغل ويقدر يغير قدام في دولة أنا نقوله وموتيفاسيون أنا السيل ده مش الوقت ده se sentir responsable de ce pays, se sentir responsable de tous les Tchadiens, de tous les Africains et de l'humanité. Et la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc, نقول من بيتنا ولازم ده كله نلمسه فيزيكما ونهجمه فيزيكما وشغل نقدر نسويه كله أوتوماتيكما sur les champs que نقدر نسويه ونمشي قدام. D'accord. Merci beaucoup pour ces éléments de réponse. Je vous en prie. Il y a Tergio Gaïgoul, je ne comprends pas pourquoi on dit leader de l'opposition du moment où chaque opposant est leader dans son parti. Est-ce qu'il est élu par l'unanimité؟ يعني ما قاعد يفهمها ما هذا قاعد يورو قائد عن المعارضة بس كيف في المعارضة كلهم معهم كلهم في بارتي حقهم ده كلهم عندهم leader حقهم قاعد. Bon, le terme leader de l'opposition, bon, il y a
peut-être akun simia tinen white daga yinaru le leader de l'opposition dola leader en opposition dola kullum dola ma leader dola kan député dola kan chef de parti simple kullu dola ce sont des leaders de l'opposition surtout al gaïd contre un régime en place dola wa le leader kan white gaïd c'est que les leaders des opposants là se sont réunis, se sont entendus pour pouvoir désigner quelques comment dire leaders également pour qu'ils les représentent وده كله سيمبول امبورتان مره واحد يعني ده كان في دوله كان قاعدين كان في ايكول كان قاعدين كان في وين قاعدين يقولوا ليدر دول ما يسوا نفسهم مالرزما شغل الشيء كمان كده في هنا جن تشادين دول يعني le fait de se rassembler وavoir l'esprit d'équipe وتحركوا سوا تخطونا لما قدام وتمشوا قدام ده يشوفوا قاسي انا اقول ليدر كيف كانوا ورا نار ما يجروا واسبري d'équipe يعني مش انا كاليتي انا ليدر العديل أول لا يقاسي بوردوني عديل يعني يخدم بمع الناس وفي بكان المجال النار ده عنده كومبتنس زيادة يقدر يخدم معهم سوا ويمشي قدام وفي مزيد ده يقدر يطور لنا الدولة ويطور لنا بكان كتير وده بيجيب يونيتي كله لكن كان قالوا أي واحد كي هو بس شاف وهو بس ما يعرف شغل آخر ده يعني كان عنده قوة أنا الدنيا كله شغل يخرج ما فيه دانك malheureusement mentalité en africain généralement كان في بوليتيك كان في ادمنستراتيف كان في انتربرينوريال كله malheureusement ده عندنا كبير ناس واحدين ده الا يدروا اسم انا في شركه انا ولا ايوه يقول انا شركه انا بس نكريه ولا انا ايوه يقول انا بارتي بوليتيك انا نكريه يعني ده سنسري با ان بون شوز دي بوفوار ايفولي سي كان تقدر عندك ابيليتي وعندك كومبيتنس كلها كده كيس ونسيستي قاعد بالشيك ده شغل هناك تقدر تكريه وده كله تلم الناس وما شباب كتحركوا سوا تسوي وده عنده بركة وعنده بلس d'influence بلس d'impact وتحركوا شغل كتير تسوي عشان ده c'est la question ouais بس على لكن profiter هجينا شيء كلارش donc c'est peut-être le moment de passer ces messages également. Ok, merci beaucoup. Monsieur, آخر question أنا Monsieur Arja Gayori, y a-t-il une différence entre un manager et un leader dans une société? Oui, un manager est celui-là qui exécute ce qui a été visionné par un leader. Et un leader, c'est celui-là qui pense, visionne, réfléchit, prend des initiatives. Pourtant, un manager, c'est celui-là qui applique les textes, les règles qui sont déjà établies par le leader et les autres membres, parties prenantes. D'accord. Merci beaucoup pour ces éléments de réponse. Mais je vais aussi dire que les managers aussi sont des leaders, hein, parce que généralement, nous avons un manager, parce que nous leadership, ces managers aussi sont des leaders, mais une fonction bien déterminée, c'est pourquoi on l'appelle manager. Beaucoup de managers sont des bons leaders. D'accord, merci beaucoup. Je pense que خلاص يا حقنا ده تم افضل لنا شو 4 minutes نخليك تعطينا conseil دول سريعا pendant 2-3 minutes كي. D'accord. Bon, parmi les conseils, malheureusement, bon, il y a parlé un peu à pêle-mêle. Malheureusement, j'étais en voyage, قاعد في سفر وقدرت أجل لي قاعد في درب كبس. Je pense نركب طيارة بس كتبنا ماكو كذا ندل فيناليزي وريبورتي وما قدر préparer شغل chic avec une bonne planification. De toutes les manières, les conseils que je peux donner à tous ces leaders qui nous suivent, يعني أيوة إذا خليه يغطي نفسك هو leader ومنطق أنا leader ده si on est dans une équipe ou dans un lieu déterminé là, c'est celui-là qui a l'esprit d'équipe, c'est celui-là qui se sent responsable de son prochain, c'est celui-là qui est responsable de soi-même, responsable de son entourage. كان بيت واسخان كله هو بس لازم يقشها وكان شغل ناقص قاعد يسي ليه ناس آخرين كل influencer ومن ensemble يقوموا يحركوا c'est celui-là qui sait communiquer, c'est celui-là qui est honnête, c'est celui-là qui sait prendre aussi des risques يعني ما يشوفها في حالنا القاعدين ده ولا مرنا الدنيا ده بس كيف هي كي entre en prenant ses décisions aussi يقف تدربين c'est celui-là qui écoute, c'est celui-là qui est simple, c'est celui-là qui est confiant. On a de confiance في نفسه ويقدر ناس آخرين كلها يعطوا confiance, inspirant également يعني ناس ينسبيرين منا كله c'est celui-là qui est véridique
كان كلام السيدة شغل السيدة في بكان كان قاعد يوري سي بس ما نعلم يجي بكتر شميك يوري ولا شغلات كان لازم ينضل يوري سي والسيدة كل الناس وارين ده بس يوري سيدة هو بس يقول عند أسلوب أنا وعند كما أدري شكل اللي يورو دان سي كادر ده هو كله يوري سي أنا وانسامبل قولوا الحق ولو مرة ولو كان مرة ولا شنو ده ريفليتي فيريدي كان هو كوراج أنا وسنسيريتي أنا كله انسامبل يقدروا يغيروا شغل ويمشوا قدام وشكل ليدر ده جنرال ما عندنا بيرسبشن انا الليدر ده كله جنرال ما كان نعلم هو ليدر ده بس وشغل ده كتير كي يفهموا بالسانس بوليتيك يعني اي نادم ده يبقى ليدر كان نعلم انت انتربرونور تبقى ليدر في انتربرونوريا كان انت un bon leader plutôt un bon leader dans l'entrepreneuriat dans l'enseignement dans d'autres activités également. Donc dans chaque domaine là si tu te dis que je suis le responsable et je dois bien faire mon travail tu es le leader et tu es le leader exemplaire de la particularité. D'accord. Merci beaucoup pour ces conseils. Là, نشوف جماعة شيء كي discuter في أتو أنا manager ما leader ده. Je pense que أنا كل سيت فيديوهات صغير فوق une fois j'ai lu un livre qui s'appelle Management et Leadership dans un livre de coaching d'Alain Cardon تلقوا في فيديو في chaîne YouTube. Il a parlé aussi du même management et leadership pour comparer entre les deux. Même si on a des chiens qui ont une contradiction chez. D'accord. C'était quoi la contradiction? Je n'arrive pas à lire le commentaire. Quand je vois le gars, en fait, il y a quelqu'un qui a dit, je pense, tous les. En fait, il a dit, je pense que si on n'est pas leader, on ne peut pas être un manager. Il y a Moussa qui a dit ça. Oui, en se basant sur la définition dont j'avais fait sur le leadership, يعني أي نبدأ leader لكن عنده degree أنا leadership guide وبتاتر هو كلا manager هو كلا leader لكن عنده degree أنا في بتاتر يقدر يديريجي ناس selon le texte يقدر يديريجي يشيل decision selon le texte sur certaines bases لكن ما يقدر يجيب فكرة الفيزيون الكبير ولا شغل هالشيء يعني هو كلا عنده limite دول قاعدين وإل سي que ces leaders ces comment dire manager là a certains critères ou certains caractères, certaines qualités que le leader dont on fait allusion de moins que possible. Donc, on se complète, donc l'humanité complémentaire. Ou aïe dans des fois ou qualité ou leader manager de la différence je pense inchallah. D'accord. Merci beaucoup, Monsieur Timan. Les échanges avec Canada. Merci à tous ceux qui nous ont suivis. de 10 secondes بس نقول لكم merci pour vos questions. Merci à tout le monde. الناس اللي شيرونا وكتبوا لنا malheureusement ما قدرنا انتراكتيف لكن نشكرهم كثير ونقول لهم انتم كلكم ليدر وان شاء الله